Obo khe Sombu Kumar, oi je ringkua o kwlai thwinai. Obo khe boni bisingo khoroksa Sombu Kumar Debbarma ni nok obo khe. Obo na bising kisa hapnai le ta. Yang twi phaijiri kisa. O ma. Pura andra gundra. Dibir jora se. Hon thulaio. Acha. Mo chuki sin se thik kwrwi. It bai khe rwi se thulai tonglaijao. Mitha aswk do nangla kha aswk no chugan. Ekdom andro gundra dibor jora se. Wngna bo. Omo wngkha khe Sombu Kumar ni nok, borok tonglaimani, omo khe bini bwsa okra na. Obo khe bwsa okra, obo khe bwsa kusu. Nini bumung tamo? Topon Debbarma. Topon Debbarma. Bo class o pori tong? Two. Class 2 o. Bo school o? Bangla. Bo school, school bumung? Neoramura JB. O je thwimani, nini babu thwimani, ah jaga no pori tongo na? Tei nini bumung le? Ani mung Bikash Debbarma. Bo school o pori tong? Bisramganj. Bisramganj. Hostel o da tong? Hostel o. Nini babu thwi phuru norok khe boro? Nogo. O nogo? Nwng khe boro? Ang bo nogo no. Nwng khe aphuru boro? Ang haba thangjak. Haba thangjak? Samro? Ang ayang para o ta. Gani bwsa thangwi ano rutugwi nai rengwi twi phai. Nini bwsa da nono khobor riyo? Tamni saye? Babu kuwa kwlai tongo hinwi. Nwng log login phaikha? Nwng nugwi. O naisok mala kuwa twi bisingo nukya. Tam khlaikha nwng aphuru? Tei tam khlainai ba? Sama se ma thangya, kuwa gana se ma thangya. Kisisa ma naisonka. Ma ma naisingya, ma ma thangya ro? Police rok tongo. Police tongo. Nwng khe aro nongkhor narwk da nai? Ano romwi narwgwi. Nono tamoni sai kwlang o SDM? Ang kaham khe se sai manya se abo. Nwng Bangla da buchi? Buchi o? Aswk besi kaham khe buchi. Kaham khe sachok maya. Kokborok bai le nwng sai manya bo tamo sai kwlang kha bo to buchi bole na? Tamoni sai kwlang? Bank o rang dana heroni sakta. Nono account o rang dai rwnai? Tei tam sala? Kagoj rok, rang rok kisa chuk rwnai ni sai kwlang. Tei kunu sa sai kwlang? Saka ta tai. Soton saddo? Tam sa tai? Chwrai rok no kaham khe pore rwdi. Rang rok abo dai rwnai hinwi. Acha, chwrai porina ba chwrai rok bepari kunu sai da kwlang? Yung pore rwnani bagwi no sao ta. Bono free pore na? Free pore na hinda sa? Abole, abo saya rang rok kisa chuk chuk phano hinwi sao. Rang ni bepar tei sim sai kwlango? Acha, nwng khe tamo, nwng khe tamo sanmani? Nwng kunu da san rwkha? Ang kunu sanjakya. Tangwi sanya? Ang bwsarokno se tamo khe pore rwnai abo simi sakha ta. Abono nini bwsa, ani bwsa do khoroknwi tongo, ani bwsai do thwi thangkha. Hwnkhe ang do chukya, hwnkhe o chwrairokno pore rwna bagwi school free rogo phano dadi, hai phano dadi pore rwnani bagwi thwinai se thwi thangkha hai da. Hwnkhe ano mungsa swk line khlai rwdi hinwi rwksa sakha. Abo ani borokni parokni sakha ta, borok sapai rwkha. Nwng kunu sarwkliya? Ang bo, o borok simi sakha ta, o chwrai rokni bagwi simi sakha ta. Chwrai rok bagwi tamo hinwi sa? Ang tamo khe pore rwnai rang puisa rok ni bepar hinwi ang sakha ta. Hwnkhe hai khe ano obosta khlai rwdi, omai khlai rwdi hinwi khe saliya? Hwnkhe borok no ta bo rang dai rwnai hinwi, haino abo haino swbai rok manjaya hinwi rok sa ta. Hwnkhe chwng khwnai mankha khajang jagwi bwsong borok no nalai naiphaikha SDM, oro tei onno department rok bo phainai, DWC rok bo phainai, hwnkhe twi ni company rok bo phainai, twi department rok bo phainai, hwnkhe SDM bo phainai, borok no sudu compensation je 4 lakh, 5 lakh ek wngkha government ni guideline mote borok no bwswk rwi man, obo hai khe thwinai rok no. Hwnkhe borok abo simi sai kwlang thangkha, hwnkhe tei o chwrai rokni bagwi free porinani podre pod tei sujog subida rwnani abo hai rok khe sai kwlang liya. Hwnkhe borok tabuk borokni chajaknai nwngjaknai abo hai rok line rok borokno sai kwlang liya, obo simi sai kwlang kha hinwi sao. Hwnkhe norokni muchungma rok tei tong tamo khlai norokno rwkha hwnkhe norok dui chajaknai. Ang tai tama, ang tai kono borok si ani kwrwi kha, ang sani le tamo wng si da. Thwinai se thwi thangkha, hai phano norok do chana nangnai, chwraino pusina nangnai belai hai da. Borok, logini borok thwi thangkha, hwnkhe chwngbo thwisinai, abo hai do wngwi manya. Norok do tabuk kwthang tongna nangnai. Nwng se rakna nangsinai tabuk. Nwng rakya khe bwsarok teibo norom sinai. Ano rang rok kisa se help khlai di. Rang do borok chubanani kok saka. Nini tei kunu muchungma tei tong? Kwrwi. Hwnkhe chwng tei kaisa jaga thanglainai, borokno tamo kok rwkha. Chwng aro do chwrairokno tamo kok rwkha, chwng abo naiphailaikha, tabuk chwng borokno tamo saka, abo bo chwng khnalaikha, hwnkhe tei kaisa jaga tongkho. Duita nogo hapkha, tei khoroksa nogo chwng habwi nailainai, boni khe tamo bomo hai obostha. Takhurok bukhurok kisa help khlai paidi, bupha thwimani jora tabuk rang puisa kwrwi. Kisa help khlai paidi hai. Hwnkhe khajung takhuk tei bukhuk song, chwng borokno kisa chuba laino, bini jehetu bini logini borok thwijak tei bwsa khoroknwi tongo, borokno chwng chamung nungmung bai khlainai kisa chwng chuba laino o jorao. Bini babu miya o ringkua o kwlainai thwimani. Aboni bagwi borok belai kheno bwkha khamlaijak, chwng borokni gana o kisa bachalainai, borokno bwkha simi phano kwchang rwlaino. Mo khe Ashok Kumar Tripura ni nok. O je ringkua kwlai thwinai, chwng khoroknwi nogo thangkha, tabuk last, omo khe Ashok Kumar Tripura ni nok. Boni boyos bwswk wngkha? 21. Bo kaijak de sikla? Kai sikla, kaijak ya kho. Sikla kho? Kaijak ya kho. Pori de tong? Yakar kha, maidong ni jora poriwi. To bini wngkha nok rogo kunu logini borok tubujak da? Kaijak ya phano? Kaijak ya, tubujak ya. Tubujak ya? Ki bo agini thike tamo ringkua sap khlai nai ki tamo? Sap khlai ya, o rosi mungo thungwi tongmani. Bui jali lai hwnkhe ba twi se ma nung ya. Twi kosom ma rok si ma nungwi tongo, oro si motor bai khe se mano, motor bai twi phaikhe si ma twi sao, hwnkhe ma si manya hwnkhe ba pal sal jotono jali lai ano, o master rok jali rok nai hwnkhe. Pal sal jotono jali lai ano thaka tuka bo. Hwnkhe naikhlai kha hwnkhe lai o masa ma mangnwi si salai cheng chengwi tong kha hwnkhe lai bo nasa paiga di jono hinwi. Tei masa phaidi rohor di hwnkhe bono thangka tuka. Oh. Parani ba, o school ni ba, nongro twi man thwkhe ba, jali lai khe pal pal jotono parani sikla rok bo. Logi rikha ta. School khulok kha ba jaliwi rwnai hinwi jotono hajira rwnai hwnka hwnkhe lai, baksa khe hajira baksa khe naitugwi nwi nw. Ongkhor lai manliya hwnkhe kasa manya hwnkhe ang chini ang phiyong bo Ashok Kumar bo ongkhor kha ta. Ongkhor kha hwnkhe bo bo yang yak sojak bo chikon sa hwnkhe lai tai bo phuitan kwlai thangkha ta. Tei basa manliya kasa liya. Norok khe bora aphuru? Ang nongni ang phaimani 1ta o phaio. Yang ong mankhe 12ta dina buphuru ong 1ta o khobor khnakha khe na. Lira ser huya, ibono hiro tang berai si kharwi ma phaisi. Ani khe tisa kolom mano. Ang khe boni bai kwchak. Bini man kwthwini borok phapkha. Horo si. Ang mura o. Iro tornai ni saya sabi tanglaijak. Twi hosa pan narwk lai ano. Postmortem se khlaiya, twi kumiya, hor bai thwi bai hinwi khlai. Aro ma hor 8ta somoi sok pai kha, 11ta o kai phai bai kha. Horni 11ta ma phopkha na? Horni 11ta sok pai bai kha ta no ayo. Kwthwi, kwthwi hwnkha hwnkhe o para sok pai mani koi ghonta, buphuru sok pai kha, koita rok sok pai kha na? 8ta, 10, 9ta rogo. Wngnai, 9ta rogo. Borok kaso bai mala kinto 11ta ni baji gori naijak. Horni 11ta o? 11ta o sok pai bai kha ta tonwi, last tonwi. Aro. Khobuya koi 11ta o hwnkhe paikha ta? 11ta o hwnkhe para hapaima se, postmortem khlaiya koi. Hospital ni para twi phaimani aphuru koita rok wngkha na? 10ta wngkha na. Ala gori naijiya borok si logo thangbai ang chwrai bai. Horni sok pai kha ta na? Kinto phaima le 11ta ba, hai ba, 12ta hai bajijak. Kwthwi sok paimani? Ehe, last tonwi oro. Ehe, kwthwi sok paima se hospital ni kwthwi sok, ani kok de busi mano. Kwthwi sok paimani. Wngnai, 10ta rok no wngnai. 10ta sok pai khe 11ta rok phobo khe ta. Achini no hakor phobo. 12ta baji kha pubai ang sa, 12ta. Bongno phobmani karon khe tamo borok Christian da? Christian ya, chwng Tripura ko, Murasing. Murasing rok jotono phobjago? Jotono ma phobo. Chini Murasing khe nwng mo khe ta Tripura da khobjak kamo? Tripura. Tripura rok bo phobo? Tripura rok no phobo. Murasing bo phobo? Murasing bo phobo, abo jade ang. Hwnkhe o tei kaisa Debbarma hwnkhe bono phobkha? Debbarma rok khe sogo, Muaita bo sogo. Bono khe khoroknwi phobkha tei khoroksa sokjakha? Sado sokha phodo phobkha. Jotono phobbaio, borok Debbarma jotono phebo abo bo sao sado somajo hapjak. Sado somajo hapjak. Bono Debbarma phano. Khoroktham no phobba khe ta na? Khoroktham no ek loge no tonbai sinai hinwi nai, horono bono bo tunai hinwi tuliya, bono bo tonkha horono. Phobkha. Alada alada to phobwi rwbai khe naikhe alada alada, alada alada no jani jaga twlang bai khe ta. Chini ba jaga, o yang don jaga kwtal ma chini ayang bwrwi borok ni hatai tongjago hwnkhe borok ni jaga o no. Bono ma sala tai biyang tang sinai dada nang kwtal tong sinai hinwi. Iron tongkha kha. Bini baba ama song bini thangya. Man ma ama je hado robo tiang tang sama kene nogo grai obo kwrwi. Lengbai kapai kapai. Lengbai nya konya hospital ma talang ma kita. Bai khungkha. Taksi masu nadi soi bo rwi di hinwi nai. Mang nai diya mang phai. Police mang phai sai kha. Ang phiyong okra ma ta. Ani gana. Hwnkhe nini hwnkha hwnkhe bumung khe sachidi. Donlokhi. Donlokhi. Bini bai okra da kusu da? Kwchar. Kwchar. Hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song. Thwinairokni bisingo khoroknwi kaijak tei khoroksa sikla. Ashok Tripura hwnkhe bo khe sikla. Borokno bebakno phob baikha miyani horni bisingono, jehetu postmortem khlaijak ba. Twi kwchak kasawi nai twi nunglai maliya. Hinkhe ironi dada hinkhe ang phwrwngjwla, uko yang ang phwrwngjwkni kuabo thangkha. Chwng hinkhe u kayang kaki kaka akonni kuabo thanglaikha ta. Chwng khe aro naharkha borok khe yang bini bo kua chikon sa. Twi jotono palna lailai hwnkhe bini kuabo twi kapar wngya. A twi kwchak kaman khe tam thwi rok kwlaijak da? Sido twmangwi twi kwchak kasa. A budul hwnkha khe tam borok bokhorok rok jekunu manwi rok tanwi aro tisa, tisalai bo bachwi yakon khlainai, tisalaimani wa gonda khlai ta, waijaknai khlainai nalaimani. A waijaknai khlai nalaimani abo keplai thango tisalaimaya. Kulugwi thango ta. Hilik. Hinkhe abo twma tong a kua bisingo, abono tojonto ma khlaibainai jotono. Twmani theka ba twi kwchak kasa. Abo to tabuk kwrwi kha hinwi kheno, abo tam manwi rok jotono tonkha na, rangchak rok jotono tonkha, podre podre rok jotono tonkha. Hinkhe bo twmani twi kwchak kasa ba, sara bochor chwng a jaga no twi nungwi tong. Bo twmani aro twi kwchak kasa ni ahai chwng twi nungmaya. Abo tabuk ekhre khe naiman khe kwrwi kha hinwi kheno bwlasa. Kwrwi bo, obo twi bo jali laikha hinkhe. Tore tong kudi kwrwi bisingo to habwi kebo to nailai maya abo thik mote. Je ongkhorbo jeno to borok ahai nosto se wngwi thango wngkhlai. Twma tong twma kwrwi abo to tai siya. Abono twma tong a kua bisingo tojonto si ma khlainai abono. Twmani chwng twi nungwi maya aroni. Kurungsa twi nungwi tongmani twmani tei kurungsa o thangwi nai. Borok bo khorano hinkhe borokni bo twi kapar wngya. Kua khorsa o. Hinkhe bakjagwi twi nunglai ma. Nok saka ringkua nok saka tongnai nwng twi nungwi naikhe sao bo khe. Twi khogwi nungmani mas kaisa swkang nungwi manphu. Jotono nungwi tongo, jotono nungwi tongmani bisingo no a twi kwchak kasa kha tai nunglai liya. Ang twi khogwi twi phaikha, twi lukhlai khibi rwkha, hakhe twi kwchak wngkha hwnkhe. Nogo bo jotono salaikha, oko da bachwi yakon bo tongbaio jotono, chwng jotono hwnbai ba hamjwk sajwk bo twi khogbai phaikha, u kangkrungjwk bo twi khogwi phaikha, u ka hamjwkma bo twi khogwi twi phaikha, hakhe twi khogwi twi phaikha hwnkhe twi kwchak, bono twma khe nunglai sinai hwnkhe, a hoite khe chwng tai kuabo thanglai liya. Nailainai, abo jeska phano nailainai, jodi no borok department rok phaiya hwnkhe chwng phano abono motor bai khe tisaui galiui ongkhorya phano galiui tamo tong, bisingo tamo tong, a kwchak tamo manwi. Twi kwchak kasakha ni twi kwchak kajak, a buthri nungko budul khlainai rikha phunukjak, abo tamo chwng abo check khainai lainai. Department rok jodi no oro twi test khaimani pore borok obono jaliui naiya hwnkhe, chwngno jali nailainai. Taksu jora wngkha hwnkhe chwng jali nai manya kho, karon abo department yak rwnai kho, oro teibo investigation solinai kho. Aboni bagwi a twino DWS song tabuk twini department rok abono test khainai, borok jalinai, ga bisingo tamo tong nainai, todonto khlai nainai, check khlai nainai. Borok jodi no check khlai naiya khe chwng check khlai nainai. Khe bongso swkang chwng check khlai manya kho. Tabuk khe da ang phunukna muchung tongkha, ang tini thangyaui oro check khlai se thana hinwi tong tongmani. Twi to abono twi bo. Jodi norok check khlaiya khe ano khobor di, ani rang bai ang hai check khai phai joto, joto pura sap khlai ang norokno phunuk pai. Twi bo abo kaham no, ring obo sorkari school bo achuk kha aro, ring bo khua obo khurka hwnkhe twi bo kaham wngkha, hwnkhe chwng aroni no twi nungwi tong isuk bosor, ta kasasi. Nunglai maya wngwi. Twi department rok phaina, a je police rok phano phai, abo jali phaikha hwnkhe, kisa video khlai narwk di, norok ano bo rohor di. Jodi borok khlai phaiya hwnkhe, ano phone sar di, ano phone khlai di, ang ani rang bai no ang ba motor twi khlai maya tangya, nong parang borok no phone sadi ta. Ang phone norok no abono jali phunuk nai do. Jali nailaimaya, aro tamo tong? Tei khajung takhuk tei bukhuksong norokno pura phunukna hinwi tongmani, phunuk manglakha, karon tangwi hwnkha hwnkhe aro teibo checking khaijaknai tongkho. Jo twi ni a borok thwimani jaga ni hwnkha hwnkhe ebo munsi teibo hamya kwchak twi. Twi kwchak ni bagwi ni aro yakhar laikha hwnkhe borok tak twi nwng tongmani khe colour omo hai. Mo nukphaikha hwnkhe yakung sujak bono sorbot bwtwi phano obono twi nwng tong borok. Oro ni chwrai chwrai sap. O borok simiya pura o elaka ni 100-150 poribar. 100-150 poribar hwnkhe bwswk borok tongnai ni chini norokno. Khoroksa khoroksa jaga char jona panch jona abo khe tongo bwsa. 100-150 poribar ni moddhe bo keu keu tongo, keu keu TB kol tongo. O twi, o bai twi no norok pura elaka chukti nongo na? Iba haino chwng tagiro koyek poribar nongo, ata 8-10. Koi bosor romwi norok twi hai man nong tongmani? Ei to koyek bosor ya mani, ei to 20-21 din ni moddhe. Aboni swkang to mone khlai di, chini sorkari school ni ring well tongo. Chwng ring well ni twi bai no. Kaham no mano. Aron khe ekdom kwchwng da naikhe tena da? Na, kwchwng no, aron kaham no. O watwi phaikhe simi se twi rwmo o, watwi ni pore hwnkhe twi kwchwng wng thango. Norok tabuk sanmani tamo? Hwnkhe aboni bagwi no ang sorkar bahadur sono doya khlai, ei 2 din ni moddhe, chini moddhe to sadu dormo khlainai tongo. A chaya, toktwi chaya, mangso chaya, borok khlai, borokno phobo chwng. Chwngno khe phogo ta, mane chwng buini yakni twi bo nungya. Ahai je ta chini dormo ekta tong, Horichand dormo hwnwi. Hwnkhe chwng tak chwng o gari bai twi rw phaikhe bo chwng nungya. Onek jon nungya, onek jon nungnai. I eto poribar, i ro 8-10 poribar moddhe no, mane panch poribar nungla, panch poribar nungnai khe chwng bahai khe thangnai. Hwnkhe chwng kono twi kosomjak bo nungya, mai kosomjak bo chaya, a mangso bo chaya, toktwi bo chaya, chwng niramis, dal. Emtwi rok khlai chwng kati ta chini jibono, chini je babu amani dinni dormo. Hwnkhe er moddhe ang tai sorkar bahadur ni thani ekta abedon khlaio. I 2-4 din ni moddhe chwng tama twino nungwi chwng bachinai sorkar chwngno i 2 din ni moddhe. Jani bhatija Ashok Kumar Tripura. Ang operation wngjak sara. Nwng roni MLA sabo? MLA to tabuk Podolochon chini. Bo party ni? BJP. BJP ni. Yang onyo tei onyo rok tei tong. Onyo tabuk to tinta department tongo ba, IPFT bo tongo. Tipra Motha bo tongo. Onyo kono tak chini. Omo general da khobjak ADC? ADC, ADC. ADC area khobjago. Ene o vote kendro wngla chini general area khlai jokha ta. Obo center khlai. Acha. Norok general da vote maro, engko rural ADC bising maro. Rural? ADC ni bisingo? ADC ni bisingo. Sabno vote maro kamo Podolochon? Podolochon hin chwng to BJP sorkar tao chwng, chini sorkar se abo wngla chwng maro vote. Acha. Hingke tabuk jora nokni o gothona rokno borokno sahorjak da na phai da nai phai bomo hai rok? Chwng to hoirani, ei 2 dino chwng kabui kogoi se kolmaya chwng, miyani hoite chwng swbano sanai. Kaisa phaibo naibai chini MLA phaiya chini thani. Phaibo naibai. Khobor rok haiya ko. MLA phaibo chini para bo berai nai amni chwng hai. Siya da. Hinglai. I 2 din maida chwng bahai khe twi nungnai, chwngno sorkar bahai twi de rwno. Norok hai khai di, norok chairman no sahor di, chairman no bo phone number nainai nongni wngkha MLA no sahor di, chini oro obo hai obosta, chini oro tamo khlai man nai phai di. Torimohon Tripura. Oh, Nuatia. Torimohon. Khobor ya, khobor ya, jaga no rohor di, borok tamo khlai man chwng nai li ni ta. Acha, thik ase. Borok jehetu elaka ro nai tongnai ba develop khainani daitto najak ba. Para basi no nainani, norok no nainani bebak barja najak. Ai diba? Pori thani, cha thani, nwng thani, tong thani, cha thani, je kunu jaga nainani bebostha najak ba borokno khobor rohor di, borok tamo khlai man chwng nai li. Duijon kwlai thangkha, abono porjonto se bo nailiya, bo tama labe ba aro tei operation bo masa thangba. Ekdom chwrai, school ni chwrai. Chini borok do maya gwnang, maya bono kwlwk lai ta, aboni bagwi no khoroksa kwlai tong phuru phano bo kasai manliya. Abo si tong phano borok naharwi da man. Niji se thwinai to bachirwnai hinwi bo thangkha, a somoi je saman moti. Bo kaisa kwlainai, bo kok maya wngwi a kwlwk tong phuru tei khoroksa thangkha bono bachirwna bagwi. Chini borok do maya gwnang ble, bo tei nugwi tongnai rok bo thangkha ta. Khoroktham, khoroktham ekdom thangwi bachai mansukliya bagwi se aphuru se yakhar lai ble. Ang bagwi no chwngno sorkar jokono ekta bebosta khe rwkhe twini bagwi koyek din bai de chwng thango ta. Imti ai twino nungkha le, obo le masa se kwlai thwi, omo le para gor, nok chuk twi se thwi. Hingke tini bagwi swng lai sinai o jaga do belai kheno sakha teibo kok bangkho. O jaga problem no problem, somosya no somosya. Omo swk somosya nok kaham kaisa ba nuglak tin ni wngya khe amswk no. Hingke chukru kuru obo hai mang se nungnai. Son ni nok, bera nok, chukru kuru, bangkru kuru, twi ma nungya, twi obab. O hachal hachal ring kua kaisa kaisa. O jaga ni o 1.5 kilometer, 2 kilometer abo khe mang thangjaknai jat. O twi wandal Nehru Mura para o. Obo swk kosto. Sana thang khe ang sotyo kok sawan oro phaimani ang kebni nogo twi sani nungya kho. Tang hwnkha khe o twi no nungwi manya. Nungwi manya. Twi kangwi se haino se ma thwinai. Tobo bo nung maya. Bwswk tena naila. Nungna hwnkha khe ayang thangwi se paima nungnai. Chwng jehetu chwng twi available tongnai rok chwng o twi no nungya. Ito ringwell ni pore chwng twi ma nungo, dugan ni pai nungo. Tabuk twi kangwi tongo, ani totra twi kangwi tongo, hai phano nungya. Obo twi nungnani moton ya. Khe tini bagwi aswk laisinai o jaga jeska phano phainai je chongjak area ni chongjak borok phai bebosta khlai rwna nangthung. Oboswk somosya rokno tabuk jono twi rok rwi maya wngkha khe belai kheno kirima singsa tei lachima singsa. Oboni se sara tei kuno lasijaknai kwrwi. Oro tamo tong? Tamo bis tong o jaga o? O busuk kwchak, ri bai khajak, abo tamo? O bisingo puila khe nugwi tongmani khosa naikhe khosai manliya, kwlwgwi thangkha. Twi bo kwchak kwchak. Abo tongmani, a budul tongmani bagwi twi bo kwchak kwchak o jagani twi. A budul tongmani bagwi yang phunuk paisidi. Oro borok khoroktham thwimani jaga. O bisingo ringkua, o bisingo tamo tong? Obo check khlaina nainani bagwi. Mo check khlaina naina muchungmani chwng jotono para basi chwng jotono ang bo muchungmani tini motor naharwi omo twi jailwi bisingo tamo tongo a kwchak budul tamo. Tamoni bagwi twi kwchak kakha. Ari o tamo khajak tong abono check khaina nailaimani chwng. Kintu o jaga o teibo department phai check khai phainai kho aboni bagwi chwng yak tang liya. Oro phai twi saruknai a bisingo tamo tong check khainai kho o twi o tamo tong bithi. Tamo aswk bis twnong borok maktham maktham thwinai jat, tinjon tinjon thwinai jat. A borok check khainai haini bagwi norokno ang phunugwi mankha omo pura twi jaliwi nai khe ang phunuk manliya borok jephuru jali phainai buphuru jani phai jali phaino buphuru jani test ni bagwi twlangno abo aswk tong rwnai ulo payment pore wngkha khe se obo muthupjaknai. Khe tini bagwi aswk laisinai jotono hambai. স্যার, এই রিংকুয়াতে তিনজন তিনজন লোক মরছে, এটা কি সিদ্ধান্ত নিয়েছে আপনারা? এই গতকালকে যে মর্মান্তিক ঘটনাটি ঘটেছে, তিনজন মারা গেছে এই এলাকার। তো আমরা তৎক্ষণাৎ একটা ইন্টারিম রিলিফ আমরা প্রদান করেছি 5000 করে প্রত্যেক ফ্যামিলিকে। এবং আজকে আমার রেভিনিউ ফিল্ড ফাংশনারিজরা আসছেন, ওনারা ফার্দার ইনকোয়ারি করবেন এবং যে যে কাগজপত্রের দরকার, ব্যাংক অ্যাকাউন্ট, এগুলি তারা নেবেন, সংগ্রহ করে নেবেন ভিকটিমসদের বাড়ি থেকে। তারপর আমরা আমাদের এসডিআরএফ, মানে State Disaster and Relief Fund, তার থেকে আমাদের গাইডলাইন্স মোতাবেক যতটুক, মানে, আমাদের ম্যাক্সিমাম থাকবে কম্পেনসেশন প্রদান করা, সেটা আমরা সরকারিভাবে আমরা ভিকটিমসদের ফ্যামিলির কোনো মেম্বারের যার অ্যাকাউন্ট নাম্বার আছে, সেই অ্যাকাউন্টে আমরা সেই টাকাটি ডিবিটির মাধ্যমে আমরা টাকাগুলি, মানে, ফান্ডটা ঢুকিয়ে দেব। কত হইতে পারে, স্যার? ম্যাক্সিমাম এখানে যা আমরা গাইডলাইন্স দেখেছি, 4 লাখ দেখেছি। 4 লাখ। প্রত্যেক পরিবার? পার ফ্যামিলি 4 লাখ। না, এটা হচ্ছে গাইডলাইন্স অনুসারে। ইনকোয়ারিতে আমরা সেইভাবে আমরা যতটুকু সম্ভব আমরা সেটা দেব। ফান্ডের তো কোনো অভাব নেই, আমাদের গভর্নমেন্টের ফান্ড আছে, আমরা সেইভাবে আমরা প্রত্যেক ফ্যামিলিকে আমরা সেইভাবে সাহায্য করব। তো এখানে কি আছে এই রিংকুয়াতের মধ্যে, ভিতরে কি আছে, এটা টেস্টিং করে এটা পাঠাচ্ছেন, স্যার? আমরা ডিডাব্লিউএস কে বলবো, যে ডিপার্টমেন্টের drinking water and sanitation যে দপ্তরটা দেখেন, তাদেরকে আমরা অনুরোধ করব যে এখানে কি, মানে, কেন এটা ইউজ করা যাচ্ছে না, বা সমস্যাটা কি, তারা সেটা দেখবে, কারণ তারাই সেটার এক্সপার্ট এবং নোডাল ডিপার্টমেন্ট। পাশাপাশি আমি ডিডাব্লিউএস এর সঙ্গে আজকে আমি টেক আপ করছি যে ট্যাঙ্কারের মাধ্যমে এই যে ড্রাই সিজনটা যাচ্ছে এখন, কীভাবে জল, ড্রিঙ্কিং ওয়াটার এখানে প্রোভাইড করা যায় জনসাধারণকে, সেটা আমি ডিডাব্লিউএস এর সঙ্গে টেক আপ করব। এখন পর্যন্ত কোনো চেক আপ করা হয়েছে না, না এটা কি জল, জলের মধ্যে কি আছে? সেটা তো নিশ্চয়ই করা হয়নি, বা আমি খোঁজ নিয়ে দেখছি যে এটা কি, কেন এটা হলো। ফায়ার সার্ভিসের তো একটা রিপোর্ট থাকবে, সবটা দেখে এটা একটা ইনকোয়ারি তো নিশ্চয়ই হবে। এটা টেস্ট করা হইব না? নিশ্চয়ই হবে। স্যার, আপনার নাম আর কোন পদে আছে? আমি সোনামুড়ার sub divisional magistrate, আমার নাম হচ্ছে অরূপ দে। আচ্ছা, thank you sir.